Ахмат спецназан командиро Алаудинов Аптис дис ма хила аьлла кхайкхам бина тӀаме ца баханчу Курскан кӀоштарчу бахархошка. Цунна жоп луш вукхара дагадаийтина, украинхойн эскаро доза хадийча, цо буьйралла дечу декъо хӀума а дина ца хилар. ДӀалаьцначу меттигашкара кӀелхьарбаьхначу Оьрсийчоьнан бахархоша латкъамаш дан оьшуш дац, хӀунда аьлча царна гӀо деш йолу пачхьалкх ю, дӀакхайкхира Нохчийчуьрчу инарло. Для любого человека, который сидит ПВР-ехь охьа а хиъна, цхьана коча оьхуш, тхан доза маьрша хӀунда ца доккху бохуш, мохь бетта воьлча муьлхха а стаге. Хьалхалера хан хилча, аса чӀагӀо йора-кх шуна, тӀеман комендатурашкахь лаьтташ рагӀанаш хир яра аьлла. ХӀунда аьлча Курскан кӀоштара болу боьрша нах шайн даймохк ларбан гӀовтур бара. Все мужчины Курской области, они пошли бы воевать за своё отечество. И дешнаш ца тайра меттигерчу бахархошна. 2024-чу шеран аьхка дуьйна уьш шаьш а бу шайн байна нах лоьхуш, дӀалаьцначу кӀошташкахь бисинчарна беццара коридор йоьхуш, хӀусам йоцуш бисинчарна догӀу ахчанаш даха гӀерташ. «Сова» цӀе йолчу украинхойн экспертийн тобанан куьйгалхочо Савва Михаила элира, Алаудиновна дӀахьедар дуьненан юкъара гуманитаран бакъо йохо гӀортар санна ду аьлла. Правам гражданского населения. ТӀом бечеран, маьрша бахархойн тайп-тайпана Ӏалашонаш, бакъонаш ю. Цундела маьрша нехан бакъо ю тӀамо бохьучу бохамах мелла а кӀелхьарбовла хьовсар. Ахматан командир ала гӀерта, и дерриг доха а дина, тӀом ма бу боьдуш, ма цӀийза, цхьа а дехарш а ма де, шуна хӀума а кхочур яц ирх-пурх. Ас иза дукха хаза иллюстраци ю эр дара. Оьрсийчоьнан рожана дуьненан юкъара гуманитаран бакъонехьа йолу, ткъа Оьрсийчоь йолу гуманитари конвенцин куьг яздина ю. Аьлча, и декхаре ю уьш ларъян. Всех основных гуманитарных конвенций, то есть она обязана их выполнять. Курскан бахархоша дагадаийтира Алаудиновна тӀемаш бо бохуш кепаш хӀиттош роликаш яхар а, шайна уллохь волу Украинан эскарш а долуш, тийна Ӏийначу Ахмат спецназан кхиамех а. Курскан мохк маьрша баккха аьтто ца балар дузу Алаудиновс украинхойн эскаршкахь алсам герз хиларца. Хьалхо цо элира, Оьрсийчу 20-х герга машен яьхна, цара хӀумма деш дац аьлла. Оцу юкъанна Кадыровн накъосто кхайкхам бира, тӀаме салтий хьийсабе аьлла. Зай-блогеро Романов Владимира дийцира, Ахмат иштта ю дозанехь салтий бакъош тӀехьа лаьтташ. Алаудиновс цуьнга и дешнаш аларна камера хьалха а хӀоттийна гечдар дехийтира. Оцу юкъанна дозанера тӀемаш лахьан баттахь дӀабоьрзур бу аьлла тидира Нохчийчуьра инарло. Украинехь толам боккхур бу аьлла дӀакхайкхира цо гезгмашин баттахь, амма ца кхетира и толам муха хир бу бохучух.